Mang boyet na piklan ababaero, dirain na uray painokim mabaliw, awan pilyen na nga langa uray sino, basta naglaos ken nagpalda sige manso. Certified at boy ni Mang Boyet, patulan na uray anyat itsura na, na minsan nga aldaw na buking ni bakit na, ngadda sa bali akakidkibin na. Ay Mang Boyet na alakan, nagkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na abadang nukumang amin dinepelam, taaren mo ngaglaplakunusan, ay awan kumati problema, tatimigre nga asawam. Mang Boyet natangken ti ulo na, di agnakem muray palken ni bakit na, gaputi arem na adi matepelan, ni Boyet kanayong nga madugulan. Ay Mang Boyet na alakan, agkararag ken naglemengkan, di bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na apadang nukumang amin pinepelam, taaren mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problemam, tatimigre nga asawam. Ay Mang Boyet na alakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na apadang nukumang amin pinepelam, taaren mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problema, tatimigre nga asawam. Ay Mang Boyet na alakan, agkararag ken naglemengkan, ni bakit mo sarsaraken nakan, at dapay igem na apadang nukumang amin tinepelam, taaren mo ngaglaplapunusan, ay awan kumati problema, tatimigre nga asawam. Ay ako Barok Boyet, binagbagaan kalagarod kami din. Di ka dumat kaming mamatmatik ang nilulong nga simpot. Deta timaganganab mo Barok. Tay na bakit ang abalasang, gasat na inasinang sangitan, taaddakan iti dinaan na ramanan, idi panawen nga isutay na lasbang, agbabawi kaman o nanang, saan munton pulos amaramanan, tay saba alakatan ni tatang, nga imbagla kumanga ap-apnutam, umay kan na ng puta inta agpasyar, ta panagid ni
liday mo inta agasan mapanta aduway jay napinta sa lugar kasadyay mo ama kita tay saba ni tatang ati gayam ni nanang ko at dasiding tilok po na iti banda tingato na at dadak kela sugat na napalalo akit ko kapusugat na babasa nakiapa kanu iti isot na wasay da nabaketan abalasang kasat na inasinang sangitan taadgakan iti dinaan naramanan iti panawen nga isutay na lasbang agbabawi kaman o nanang saan munton pulos amaramanan tay saba alakatan ni tatang nga imbagla mga ap nutang umay kan na ng puta inta pasyar ta panagit liday mo inta agasan mapanta atuway jay napinta sa lugar kasadyay mo ama kita tay saba ni tatang ato'y gayang ni nanang ko at dasiding tilok mo na iti banda tingato na at dadak kela sugat na napalalo akigtot ko kapusugat na babasa nakiapa kanu iti isok na wasay da ato'y gayang ni nanang ko at dasiding tilok mo na iti banda tingato na at dadak kela sugat na napalalo akigtot ko kapusugat na babasa nakiapa kanu iti isok na wasay da nakiapa kanu iti isok na wasay da Apal na ket na palalo, bida kaya at
Hawaiano. Di amuda nanam ay bibiyag mo, di dalaam mo adumen a sakripisyo, iti inaldaw gayem ko ang panagtrabaho, iti binigat sa paenan tay bumangon, agrubuat kan isaganam tay balon mo, no di ka makamaneho, bueno awanan ka tay karro, gamude mon tay bas para alas 5. Ay biyak ni Hawaiano, trabaho tapno nagdame tulyar mo. Ay biyak ni Hawaiano, isip bang tabagin iti trabaho, intun bumakasyon ka, ako Hawaiano, isalpek munto, umaala, umadayakan ko, gastula agayos, na ugbog di painom mo, di dalaan mo, nag-uutang ka itibang ko, intun bumakasyon ka, ako Hawaiano, paalaam ko di intero Abu Mario, inton agsugli ka iti Hawaii kayem ko, ikaramutam to manen abayadan tay inutang mo. Ay biyak ni Hawaiano, at trabaho tatlong adamit tulyar mo. Ay biyak ni Hawaiano, isip bang tabagim iti trabaho. Ay biyak ni Hawaiano, isip bang tabagim iti trabaho. Ay biyak ni Hawaiano, at kalbon iti kata trabaho. Kamusta tayo bakasyon dulo? Pero awan na ba di ako reka? Eh bakit di ko nagkangka, nagpangas-pangas ka ba na nagpapalag Pilipinas ang nidanda? Amuyim na sumsum mo, kalbo lakay ka. Let's go! Reka niya ka, o bibiyang mo. Ay lolo kaya, pangas! Papaala ka daw na paala. Ay namanong kuno maliktamlak kumang, irinig na ikita nga ang daman, nabayag inin na paspaseksyon ka, kumaagkan sa tadi ka makadilaw, ang kisin manong ko. Gustong Brian, nagsakitin, din ko man nga ipalpalukin, tay hagdog mo nga ingat dakyan na, ay jak ka
kaya iti sakit na awan anay tay 4 kantos asyak net iti nakaibos 養護頭皮嘅天然食譜，髮脂食譜。 Hair recipe. Apoon tinakabarte ka Ibineten pinaigdana Yung pababa mong To'y kalson ko Dagito'y sakat inkaing pangato Ibineten ket pinagkayang nak Kitjak amot na paspasamak Ngem idin tapinaspasam Uston ko nagtadyak kayan Ngem intong tuloy mo lagta Nagtams up kapay di malpas ka Daw Brian nga agpalpaliiwak iti kastoy anak pasama no ari genjak pulosen kayat makakita't hakdog iti bigat jakun san mailiw-liwag napasamak jay kubo jay lawag nga isulat maisawsawang dagiti tao ang nakabuyan Itan Brian ag babawitan Tangamin adot nakakitan Tay hagdog mo adyak meteng kanyat Tanag sakit inkain pasagrap Uston Brian ag-move on tan lipaten tan iti napasama ta agserbi eleksyon ta sapay kumadi dapat tuladan ituloy ta ngarod ti agadal di ta kumapapaapektaran panunuten talata itan ag-focus ta iti masakbayan panunuten talata itan ag-focus ta iti masakbayan